ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم خذوا سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملناه على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا
بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المعدين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المعدين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المعدين يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير ويا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبه يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبه يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبه يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله يا معبود لا إله إلا الله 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 لا
ilaha illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة لسيدنا وقدوتنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلى يوسف آمين. وفرحي وجميع ساداتنا علي بعلى بأن الله يعلي درجاتهم في الجنة آمين. وينور ضرائعهم ويجعل علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لجميع ساداتنا صوفياتي وجميع أولياء الله تعالى من مشارق أرض إلى مغاربها بريها وبحرها بأن الله يقدس أرواحهم في الجنة ويناور ضرائعهم ويعيد علينا من بركتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والدنيا والآخرة ويلحقنا بهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لصاحب القلب بالإرشاد والكسر البلاد سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي الحدث وأصوله وفروعه وبأن الله يقدس أرواحهم في الجنة ويناور ضرائعهم ويؤثر علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لنا ولكم يهدرنا بأن الله يؤتي كل سائل منا ومنكم سؤلا ويرضى الله ورسوله وولدنا وولدكم ومشايخنا ومشايخكم في الدين وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة والهدى المسافرين والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين آمين. بأن الله يسهل السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين في خير وعافية ويصلح أمور المسلمين ويكفيهم شر المؤذن ويتقبل منا ومنكم
ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند موت بخير وعافية وإلى حضرة محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan yu'abbi ni'amahu wa yukafi madidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lidzalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ahlul bait wa ashabihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil Fatihah wa al-mu'azzamati wa sabil matani wal Qur'anil azim an tahtahana bi kulli khair wa anta tafaddal alaina bi kulli khair wa anta ja'alana min ahlil khair wa anta amilana ya maulana innaka ya maulana mu'amalataka ya ahlil khair wa anta fadana bi adyanina wa anfusina wa auladina wa amwalina wa ahlina wa ashabina wa ahbabina min kulli nihnatin wa fitnatin wa dhurrin wa dharin. Innaka wali kulli khair wa mutaqaddirun bi kulli khair wa mu'ti kulli khair ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li auladina wa li masyayikhina fid din wa liman ahsana ilayna wa liman awsana bid du'a wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana warhamna warda 'anna wa taqabbal minna wa adkhilna jannata wa najjina minan nar. Allahumma aslih lana sha'nana kullahu. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna warda 'anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya alim sirri min al-tasiki sirrana wa afina wa fu'anna wa kulana haisukuna. Ya alim sirri min al-tasiki sirrana wa afina wa fu'anna wa kulana haisukuna. Ya alim sirri min al-tasiki sirrana wa afina wa fu'anna wa kulana haisukuna. Ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Muhammad Ya Rabbi ballighul wasil. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi khassahul fadila. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warda 'anil sahaba. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warda 'anis sulala. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warda 'anil masyayikh. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warham walidina. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warham walidina. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warham walidina. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warhamna jami'a. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warham kulla muslim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi waghfir kulla mudhnib. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi warzuqna syahada. Allahumma salli ala Muhammad.
يا ربي هزنا بالسعادة اللهم صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح اللهم صل على محمد يا ربي واكفي كل محزن اللهم صل على محمد يا ربي بلغنا نزور اللهم صل على محمد يا ربي تمشانا بنور اللهم صل على محمد يا ربي يا سامع دعانا اللهم صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا اللهم صل على محمد يا ربي حفظنا وأمانك اللهم صل على محمد يا ربي واسكننا جنانك اللهم صل على محمد يا ربي أجرنا من عذابك اللهم صل على محمد يا ربي واختم بالمشفع اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل يا لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل يا لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل يا لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف بالخلق يا عليم بالخلق يا خبير بالخلق ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيف بالخلق يا عليم بالخلق يا خبير بالخلق ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيف بالخلق يا عليم بالخلق يا خبير بالخلق ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا كفي يا محيط يا حفيظ يا حفيظ يا كفي يا محيط يا حفيظ يا حفيظ يا كفي يا محيط يا الله توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي وعلوي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي وعلوي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي وعلوي جزا الله سيدنا محمدا عن خيرات جزا الله سيدنا محمدا عن
الأمان الأمان من زوال الإيمان وفتنة الشيطان يا كريم الإحسان كم علينا بالإحسان إحسان القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkira wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatta ala tamasuki bi kitabillah ibtigha'i wajhi wa qurbi wa mardati wa thawabihi wa nawahu kama nawa salaf salih wa aba'una wa asrafuna Allahumma ikhlas niyatana fi niyyatihim wa amalana fi amalihim wa qasidana fi maqasidihim wa khalaqana fi khalqihim wa hadina ummatin salihah ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi jahin nabi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang kita hormati bersama-sama Tuan Rumah Om Sastra, semoga beliau diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan umur yang panjang dalam taat kepada Allah, dalam taat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jauhkan dari bala. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga kita sekalian semuanya, mudah-mudahan kita semua dipermudahkan urusannya oleh Allah, dilapangkan segala hajat-hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Melanjuti kajian kita di bulanan di Rumah Om Sastra, masuk kita di bab yang ke-17 di dalam kitab Munkasyafatul Qulub Al-Imam Al-Ghazali, menjelaskan masalah fi bayanil amanati wa taubati, menjelaskan masalah amanat dan taubat. Tapi oleh Imam Al-Ghazali di sini tidak langsung dibahas masalah amanat, begitu juga tidak langsung dibahas masalah taubat. Tapi beliau buka satu cerita. Cerita ini sudah disampaikan dari waktu maghrib, bahwasannya diruwiya an Muhammad al-Munkandir annahu qala, diriwayatkan oleh Muhammad al-Munkandir bahwasan dia ini berkata, sami'tu, aku ini pernah mendengar abi dari ayahku, bahwasannya tak kala Sufyan Autsauri lagi tawaf yatuf, itra'a rajulan la yarfa'u qadaman wa la yadhu qadaman illa huwa yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Sufyan Autsauri lagi tawaf, terus melihat seseorang tawaf juga, tapi setiap dia melangkahkan kakinya dan letakkan kembali ke bumi, langkah lagi, itu setiap satu langkahnya dia sholawat sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sufyan Autsauri tadi berkata, faqulta ya hadza innaka qad tarakta at-tasbiha wa tahlila wa aqbalata bis-salati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hal indaka bi hadza syai'? Imam Sufyan Autsauri ini berkata, kau ini ninggalkan tasbih, subhanallah, ninggalkan tahlil la ilaha illallah, itu biasa dipakai ketika tawaf, dan kau ganti dengan sholawat sama Nabi Muhammad. Apakah kau ini ada sesuatu amalan yang kau ingin laku, ada satu amalan apa sehingga kau baca sholawat, tidak baca tasbih, tidak baca tahlil? Maka dijawab oleh seseorang tersebut, man anta, siapa kau? Sehingga dijawab
oleh Sufyan al-Thawri, faqultu ana Sufyan al-Thawri. Saya Sufyan al-Thawri. Gola, sehingga pemuda tadi berkata, laula annaka zahidun ahlu zamanik ma akhbartuka an hali wala attali'tuka ala sirri. Kalau bukan karena wong ahli zuhud kau ni Sufyan al-Thawri, tidak bakal aku ceritakan masalah apa yang aku dapatkan. Karena kau seorang zuhud, aku ceritakan. Thumma qala li kharajtu walidi hajan ila Baitul Haram, bahwasanya aku pergi haji sama ayahku. Sehingga tak kalah sampai sebagian manasik haji sudah aku lakukan, ayahku sakit dan mengakibatkan meninggal ayahku, dan wajah ayahku faswadda wajhu, hitam wajah, berubah. Dan aku ucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ghattaitu wajha. Aku tutup wajahku dengan ya mungkin penutup sudah. Faghalabatu aini, aku terus menangis sehingga membuat aku tidur dalam keadaan hazinan, sedih. Fara'aitu rajulan lam ara ahsan minhu wajhan wala unadhibu minha thawban wala atyab minhu rihan. Dan aku mimpi tidak pernah nengok orang paling belagak dalam mimpi aku ni. Agaknya dan paling bersih, paling wangi. Dan dia mendekati aku. Dan sampailah di posisi ayahku, dibuka selimut atau penutup wajah dari ayahku. Terus dia usap wajahnya ayahku dengan tangannya. Maka wajah ayahku tadi putih, balik lagi menjadi semua warna wajah. Kemudian kembali itu seorang tersebut. Sebelum dia kembali, fata'allaqtu bi thawbi, aku embek bajunya tadi, ku tarik. Wa qultu, dan aku berkata, ya Abdullah, siapa kau ni menantang? Kamu ni siapa? Sehingga dijawab, aku ini diam anu mata arifu ni, apakah tidak tahu aku? Aku ini Muhammad bin Abdullah, sahibul Quran. Aku ini Nabi Muhammad sahibul Quran. Amma waliduka, adapun ayah engkau ini, fakana musrifan, adalah orang pendosa. Pendosa banyak dosanya. Walakin karena yaktu sholat ala Nabi, tapi dia banyak sholat sama Nabi Muhammad SAW. Falamma nazala bihi ma nuzila istighatha bi, maka tak kala dia dapat musibah dan kau minta tolong, wa anagiyatu, dan aku tolong ayahku karena sebab salawatnya banyak sama aku, jadi aku tolong. Fantabahtu, bangun nih seseorang tersebut dalam mimpi tadi, bangun dan melihat wajah ayahnya berubah benar menjadi putih. Ini salah satu keberkahan bagi orang yang salawat sama Nabi Muhammad SAW, yang dekat sama Rasulullah SAW, itu sesuatu yang mustahil bisa menjadi. Ini sebab berkahnya Nabi Muhammad SAW. Bahkan dikatakan, diriwayatkan an Amr bin Dinar an Abi Ja'far an Nabi SAW. Diriwayatkan oleh Amr bin Dinar dari Abi Ja'far radhiyallahu ta'ala anhu an Nabi SAW, bahwasanya Nabi SAW itu berkata, man nasiya sholata alayyah faqad akhta'at tariqal jannah. Dikatakan bayang siapa lupa bersolawat sama aku, maka dia benar-benar salah menuju jalan menuju surga. Maksudnya apa? Tak kala orang tersebut tidak bersolawat sama Nabi Muhammad SAW, maka dia salah menuju surga. Atau dia tidak mengikuti Nabi Muhammad SAW, maka dia salah. Memilih jalan yang lain, maka dia salah. Dalam memilih jalannya orang tersebut selain jalannya Rasulullah, berarti dia salah. Jalan menuju surganya salah. Maka dari itu, ikuti hati kita dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Ikuti Nabi Muhammad SAW. Pengen dalam keadaan sulit, ingat Nabi Muhammad SAW. Tapi jangan pas sulit ingat Nabi. Terus nak kayo, ingat Nabi, ikuti gaya Nabi Muhammad. Banyak salawat sama Nabi Muhammad SAW. Ingat segala urusan dipermudahkan, ikuti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus juga ma'asyil hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT, itulah sekelumit pembahasan masalah awal bab daripada masalah bab amanat. Nah sekarang masuk lagi masalah salawat. Sekarang masuk itu bab amanatnya. I'lam annal amanata ma'khuzatun minal amni. Ketahuilah sesungguhnya amanat itu diembek dari bahasa kata dari amni, aman. Daripada amni, bahasa aman. Li'annahu yu'amminu ma'aha mimmanil haqqi. Kenapa? Bahwasanya orang yang memberikan amanat kepada seseorang, orang yang memberikan amanat itu masuk tenang. Ngapa? Barang dia dijaga.
barang dia dijaga. Ketika orang tolong titip barang atau saya titip pesan, sampaikan sama ini. Nah, orang yang menyampaikan ini merasa aman. Kenapa? Sudah dititipkan amanat tadi sama seorang tersebut. Pokoknya amanat itu diambil dari kata aman. Dan kebalikannya al-khiyanat. Khiyanat minal khawni. Khiyanat ini lawan kata daripada amanat. Asal katanya dari kalimat khawni, yaitu an-naqs, kurang. Berkurang. Kenapa bisa dikatakan orang yang khianat itu berkurang? Karena li'annaka idza khunta ahadan fi syai'in faqad adkhalta alaihi nuqsan. Tak kala ada seorang itu khianat kepada seseorang yang lain dengan sebab sesuatu yang dijanjikan, yang diamanatkan, dia khianati. Macam mana maksudnya? Kita berikan amanat sama seseorang, yang diberikan amanat berkhianat, maka faqad adkhalta alaihi nuqsan. Maka orang itu dikategorikan punya kekurangan. Kekurangannya apa? Tidak amanat, yaitu khianat. Jadi Tuhan kata orang ketika kala melakukan khianat maka dikatakan orang itu kurang. Kalau Rasulullah SAW bersabda, al-makru wal khadi'atu wal khiyana finnar. Kata Rasulullah, orang yang melakukan tipu daya, mohongi wong, berkhianat, janjinya dipalsukan, kalau tidak dia amalkan, tidak dia lakukan, maka tempatnya sikok, yaitu an-nar, kata Nabi Muhammad SAW. Ya, jadi kalau kita punya amanat, kita bisa punya amanat, bisa menerima amanat. Begitu juga kita dapat amanat. Apa amanat kita? Yaitu sholat, puasa, amar ma'ruf, nahi munkar. Tidak boleh kita langgar. Itu amanat yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah ngajari sholat kalau sudah balik tidak dilakukan, khianat. Puasa kalau sudah balik tidak dilakukan, khianat. Tidak boleh bermaksiat kalau tidak dilakukan. Kalau dia melakukan maksiat tersebut, khianat. Disuruh amar ma'ruf tapi dia tidak melakukan, maka dikatakan khianat. Jadi walhasil ma'asyul hadirin rahimani wa rahimakumullah, masalah ini, masalah tipu daya wal khianat, itu semuanya terdapat pada saat ini. Kepada diri kita pun ada. Di dalam diri kita pun ada. Kenapa? Kita tidak memperhatikan apa yang ada sekelilingan kita, baik itu tetangga ataupun keluarga. Itu banyak khianatnya. Maka mungkin kita tidak melakukan tipu daya, tidak pernah berbohong, tidak pernah ngotak uang, tapi itu nih khianat. Amanat yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, tapi kita tidak kita lakukan. Itu dikatakan kita berkhianat. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan amanat apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Terus juga Rasulullah SAW bersabda, man amalan nasa, barang siapa bergaul sama manusia. Gaul, boleh kita hidup bergaul. Memang kan dikatakan Gori kan dulu pernah sampaikan, ada 5 perkara kalau pengen hidup itu nak tenang, sukses, bahagia, yaitu bergaul. Jangan tidak bergaul gitu. Bergaul, apalagi sama muslim. Boleh kita bergaul kan, kenal kan. Tapi perlu waspada tetap. Tapi jangan suzon. Kamu paman ahuni, mau mencurigakan. Waspada boleh, tapi jangan suzon. Walhasil bahkan sama orang kafir pun kita boleh bergaul. Tapi jangan kafir harbi. Harbi musuh. Ya, perang. Berdiri tidak apa. Ya, karena Rasulullah SAW itu melakukan apa namanya, Allahumma shalli ala Muhammad, bergaul bukan hanya sama muslim, tapi pun orang kafir. Bahkan orang kafir pun mengenali Nabi Muhammad SAW luar biasa. Kenapa? Di kitab-kitabnya mereka ada tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin pernah kamu dengar cerita tentang seseorang yang mana anaknya ini sakit. Mbaknya menemani anaknya tadi.
tapi dia memiliki kecintaan sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Dia pernah maco. Dalam kitab itu ada namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya datang ke Nabi Muhammad menemui anak tersebut, ditanya, "Ada tak kitab tentang Nabi nama aku?" Ayah dari diam. Maka Nabi Muhammad nawar gua kecil, "Ayo masuk Islam." Ini nggak wajah ayah. Maka ayah ngomong, "Ajulah, masuklah Islam." Tahu mereka, orang kafir itu mereka tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi man amalan nasa, barang siapa bergaul dengan manusia, tapi tentu carilah pergaulan tersebut sama orang yang baik. Jangan sama orang-orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Man amalan nasa falam yadlimahum. Barang siapa bergaul sama manusia, tapi tidak pernah menzalimi mereka. Melakukan baik, tidak pernah menzalimi, tidak pernah melukai atau tidak menjatuhkan namanya atau menghina dia. Tidak pernah bergaul. Wahaddathahum dan bercerita tentang baik atau ngobrolnya baik. Atau dia ngobrol ataupun ada sesuatu cerita yang diamanati. Dia tidak pernah berbohong. Tidak pernah berbohong. Kalau dalam cerita. Nah ini perlu kita dalam adab bergaul itu, baik itu sama muslim atau sama kafir pun, itu kita tidak boleh menzalimi mereka dan tidak boleh berbohong sama mereka. Tapi lain kalau kafir itu diharbi, jangan cerita asli, mati gitu, bongkar hasil taktik kita. Oh enggak. Nah kalau ada orang sudah bergaul, tidak pernah menzalimi dan tidak pernah berbohong, bahwa man kamulat mura'atuhu, maka dia akan memiliki wibawa. Wibawa maksudnya sempurna. Beda dengan orang yang khianat, an-nuqsan. Asal an-nuqsan ya, bukan wibawa, rendah diri. Akhirnya dia dapat kerendahan dipandang oleh seseorang. Nah kalau sudah uang tersebut tidak pernah berbohong, tidak pernah menzalimi, maka dia nampaklah wibawanya, wa zaharat adalatu, akan nampak juga keadilannya. Wa wajabta akhwatu, wajib kita berkawan sama dia. Kalau ada orang yang tidak pernah berbohong, uang tersebut tidak pernah menzalimi, kawan ke, wajib kita kawan ke dia tadi. Siapa? Para ulama, orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh, wajib itu, jangan kita musuh. Wa madaha Arabi. Nah ini pernah diceritakan, ada seorang Arabi ini memuji kauman, yaitu kaumnya baginda Nabi Muhammad, yaitu sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, itu Arabi ngomong, syagafu bira'il amanah. Mereka tuh semuanya senang, kata orang Arabi. Senang apa? Dia senang ngaku amanat. Sahabat Nabi itu senang ngaku amanat. Fala yaqdaruna bidimma, mereka tidak pernah musak tanggung jawabnya. Wala yantahakuna li muslim hurmah, begitu juga dia tidak pernah musak kehormatan seorang muslim. Tidak pernah menghina seorang muslim. Apalagi muslim tersebut orang yang ahli ibadah. Orang yang bukan ahli ibadah pun tidak boleh kita menghina. Contoh, mabuk gawe-gawe, tukang melakukan hal-hal yang tidak baik, kita hina. Tapi kita doakan, mudah-mudahan dapat hidayah. Apalagi seorang orang yang ahli ibadah, walam tata'allaq bihim dima fahum khairu ummah. Kata seorang Arabi tadi ngomong, nah ini umat yang paling terbaik nih. Ini umat yang terbaik. Arabi ini orang yang tinggal di pergunungan. Bukan pergunungan pucuk tuh pergunungan nih yang jauh dengan ulama. Yang jauh dengan umat ulama tidak tahu kenal hukum ini, tapi dia baca berarti ini baik ini. Dia mandang dalam segi apa? Pergaulannya. Dalam segi pergaulan. Sehingga Imam Al-Ghazali berkata, aku ini berkata, Imam Ghazali, wa haula'il ladzina mada'ahumul a'rabi, sahabat-sahabat Nabi yang dipuji oleh orang A'rabi. Tadi A'rabi dan muji sahabat Nabi kan? Itu kata Imam Ghazali, sahabat-sahabat Nabi yang dipuji oleh A'rabi qad inqaradu. Sekarang ini sudah benar-benar punah. Tidak katil lagi kata Imam Ghazali. Itu di zaman Imam Ghazali. Di zaman kita lebih daripada
Ini Imam Ghazali zaman beliau ngomong nggak katik lagi wong yang seperti yang dipuji oleh Arabi tentang sahabat Nabi yang nyago amanat itu sulit, ada tapi sedikit. Beda dengan zamannya sahabat Nabi semuanya bergembira kalau dapat amanat. Waqad wal qalam naro fi hali zaman, kata Imam Ghazali tidak katik lagi sudah kecuali ziban fitiab, yaitu kecuali serigala berbaju manusia. Serigala berbaju, maksudnya apa? Manusia itu yang sifatnya seperti serigala, ngias. Tahu tuh kan serigala macam mana? Nah itu kata Imam Al-Ghazali. Ma'asyiral hadirin yang dirahmati dan muliakan oleh Allah SWT. Terus juga diriwayatkan oleh Imam Hudzaifah. Imam Hudzaifah ini berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya sesungguhnya itu Rasulullah SAW berkata, innal amanah, sesungguhnya amanat itu bagi orang yang mengamalkan, yang melakukan amanat. Contoh, orang tua punya amanat tanggung jawab kepada anak dan istrinya dan orang-orang yang ditanggung sama dia. Seorang bos punya anak buah, tanggung jawab anak-anak buahnya, diperhatikan anak buahnya. Begitu juga Allahumma shalli ala Muhammad, setiap orang memiliki istilah tadi punya amanat, maksudnya ketika dia punya ada jabatan, tanggung jawab daripada apa ya, daripada anak buahnya atau pengikutnya. Semuanya ditanyakan nanti di akhirat. Terus itu sesungguhnya amanat kata Rasulullah SAW saturfa, akan mengangkat derajatnya seseorang kalau orang tersebut melakukan amanat. Wa yusbihu an-nas, maka manusia, wa yusbihu an-nasu, akan menjadi itu manusia yatabayyauna, akan mengikuti orang tersebut. Maksudnya cinta. Tanda orang cinta itu pasti yakin uang tadi melakukan hal yang baik, pasti banyak mengikutnya. Uang yang melakukan perbuatan baik pasti banyak mengikut. Kenapa? Dia amanah. Wa may yakadu ahadu minhum ayu'addil amanah wa yuqalu inna fi bani fulan anan. Terus kata Rasulullah tadi, tidak ada hampir salah satu dari antara mereka itu melakukan amanat. Wa may yakadu ahadu, hampir setiap soal semua daripada mereka itu akan menyebutkan, oh itu nah, uang itu fulan bin fulan ahli amanat, oh fulan bin fulan ahli amanat. Seperti itu Rasulullah SAW. Jadi walhasil kita memiliki sifat amanat, itu akan datang ke derajat kita dan para manusia akan mengikuti itu. Ma'asyiral hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi masalah amanat sudah selesai. Ini jam 10 nih, bawaan ngantuk sudah tadi. Ya. Wa'lam, ketahuilah, ini masuk bab taubat gitu. Anna taubata wajibatun bil akhbar wal ayat. Sesungguhnya taubat, tadi kan kita pembahasan bab ini kan bab amanat sama taubat. Amanat selesai. Sekarang taubat. Sesungguhnya taubat itu hukumnya wajib. Hukumnya wajib dengan beberapa ayat-ayat dan hadis dalilnya. Seperti di dalam firman Allah SWT disebutkan, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Kembalilah kalian kepada Allah semuanya, sesungguhnya orang-orang mukmin akan menjadikan kalian agar kalian menjadi orang yang beruntung. Kalau ada orang yang kembali kepada Allah, tobat, maka orang tersebut orang yang beruntung. Wa hadza amrun 'alal umum. Ini perintah umum. Nak itu ustad, nak itu bukan ustad, nak miliki jabatan atau tidak, harus tobat. Harus tobat. Kenapa? Rasulullah tidak lepas setiap harinya tobat kepada Allah Subhanahu wa taala berapa kali? 70 kali dia minta ampun, itu Rasulullah minta ampun kepada Allah Subhanahu. Padahal Nabi kita tidak pernah melakukan perbuatan dosa. Jadi ini makna ayat umum, bukan khusus untuk orang yang ahli maksiat be. Wong yang sholat 5 waktu dosa tobat. Salah. Pokoknya kita ketika sholat selesai mengucapkan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi bukan dikategorikan orang yang minum homo be suruh tobat, orang yang minum nyabu be suruh tobat, orang yang sholat puasa dosa tobat. Salah. Semuanya umum. Baik itu orang yang baik ataupun orang yang buruk, wajib untuk tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan firman Allah Subhanahu wa taala yang lain, yaitu ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha.
Wahai orang-orang yang beriman, kembalilah kalian kepada Allah dengan benar-benar taubat nasuha. Makna daripada an-nasuha ini yaitu al-khas lillahi ta'ala. Kan ngomong tobat, tapi tobatnya bukan tobat nasuha, tobat kacangan gitu. Ya, makna dari an-nasuha ini al-khalis lillahi ta'ala, murni karena Allah dia tobat. Khalian anisyawaib, dan tak kate kosong daripada keinginan aku nak tobat supaya ngapu aku. Nah, kalau aku tobat di hadiah lagi. Kalau aku tobat, aku suruh sholat, aku kan tak sholat, suruh sholat, kita dapat duit. Nah ini bukan karena Allah SWT. Kenapa? Ada hadiahnya tadi. Terus wayadulu ala fadlu tobat, dan ada dalil daripada tobat. Dalil daripada tobat itu sesuai dengan firman Allah, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah cinta sama orang-orang yang tobat dan cinta sama orang-orang yang melakukan kesucian. Dalam hadis Rasulullah SAW, at-ta'ib abibullah wa ta'ib min adz-dzanbi kaman la dzanbala. Tadi firman Allah SWT, dalil-dalilnya tadi ingat-ingat ya. Di dalam surah An-Nur ayat 31, surat At-Tahrim ayat 8. Di sini disebutkan juga dalam hadis Rasulullah, orang yang kekasihnya Allah itu orang yang tobat. Orang yang tobat kekasihnya Allah. Sebagaimana dalam hadis lain, orang yang bertobat daripada dosa seperti orang yang kati dosa lagi. Seperti walatuhumu orang yang berlahir dari perut ibu. Kalau itu orang tersebut tobat kepada Allah SWT. Terus Rasulullah SAW bersabda, ini terakhirnya nih dalam otak ini. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lillahi afrahu at-taubah bi taubatil abdil mu'min. Allah itu senang atau sangat bahagia sama orang yang taubat daripada orang yang mukmin. Mukmin muslim dari bahasa paham kan dia? Ini yang mukmin nih, yang mukmin. Senang tuh Allah taubatnya seorang mukmin ketimbang seorang laki-laki yang mana dia ada di tanah gersang, mungkin di padang pasir, ya di tanah kosong, muhlika yang bisa membuat dia mati. Ngapa? Hati orang sama sekali, dia hanya dewa. Tapi bersama dia tadi ada rahilah. Rahilah itu kendaraan. Kendaraan tersebut alaiha ta'amuhu wa syarabuhu. Ada makanannya, ada minumannya. Masih penting berarti ya. Tapi kita tengok aja dulu ceritanya. Fadha'a ra'suh. Terus dia meletakkan kepalanya, fanama nauma. Sehingga dia ketika kalau meletakkan kepalanya, tidur dia. Tidur. Fastayqadha. Maka pada saat itu dia bangun. Terbangun dari tidurnya, wa qad dhahabat rahilatuhu. Ketika dia bangun, kendaraannya hilang. Kendaraannya hilang. Otomatis makanan dan minumannya pun hilang. Fatalabah. Seorang tersebut mencari kendaraannya itu kemana. Hatta ishtadda 'alaiha. Pada saat itu sangat panas. Dia pengen menguasai. Panas. Wal atosh dan haus. Panas, haus. Oh masya Allah. Gola. Akhirnya seorang laki-laki tersebut ada jiwa makan. Aku nak balik ke tempat aku tadi bela. Tempat mana yang dia tidur tadi. Aku balik ke situ lagi bela. Alladzi kuntu fihi, yang mana aku tidur tempat tadi tu. Fa'anam, aku tidur bela. Dan aku berharap aku tidur bisa mati. Berharap dia ngomong aku nak tidur sini kalau baik bisa mati. Dia berharap sama macam itu. Fawada'a ra'sahu, dia letakkan kepalanya ala sa'di, atas lengannya. Tidur lagi teman ini lah ya. Lengannya tadi. Atau cak ini bisa juga layamut, tujuannya supaya bisa mati. Umumnya. Ya. Fastayqadha, tengah tu bangun. Niat tidur nak mati, ada kita tidur niat nak mati. Anak tidur niat nak mati. Ingin bangun lagi. Kalau dikabari kita dengan kabar, kalau kau tidur mati, bingung kita. Tak malu supaya tidur kopi tu lah habis ini. Ngapa? Takut mati. Walhasil Allahumma shalli ala Muhammad. Bangun, fa idza rahidu innahu 'alaiha. Zadahu wa syarabu. Ketika dia bangun, kendaraannya ada lagi. Ada lagi. Makanannya ada,
minumannya ada. Wallahu asyaddu farahan bi taubil abdil mu'min min hadza birahilati. Demi Allah, bahwasanya Allah tuh lebih senang tobatnya seorang hamba yang mukmin ketimbang uang yang sengsara tadi. Ketimbang uang yang sengsara tadi, Allah lebih senang tobatnya seorang mukmin ketimbang uang yang ciam cerita tadi, solid dia tadi. Udah kemana-mana ternyata ada deh di situ. Allah lebih senang cintanya orang taubatnya seorang mukmin ketimbang seorang laki-laki tadi yang dalam keadaan kesulitan. Mudah-mudahan sedikit di dalam pengajian kita diberkahi Allah SWT, tempat ini diberkahi Allah SWT, petugas dan anak-anak istrinya diberkahi Allah Subhanahu wa taala, hajat dipermudahkan oleh Allah SWT, hajat dunia wal akhirah. Semoga semoga kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang saleh. Keluar kita dari tempat ini kita sudah diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.